Piki haere ana te wairua hihiri i roto i te whenua o Hapāni i mua i te tīmatanga o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. E whakangungu tonu ana te kapa Ōpango kia pakari rātou mō tā rātou tākaro tuatahi ki a Āwherika ki te Tonga. Kei te muru o te ahi i Hapāni a tā tātou manu kāewa a Irena Smith. Āe mārika e te iwi kua tae atu a Irena ki Tōkio, Hapāni. Nō reira e te tuahine Irena kōrero mai mō te wairua E rongo ana koe i te whenua o Hapāni. Āe e hoa, kaua e harawene kei te pai, kei konei ahau ā, hei, hei kapi i ngā mahi katoa ki konei ki Tokyo. Āe e te iwi, ā, e tīmata ana te whakarite a Hapāni, ā, i te atamira nui, ā, o tēnei whakataetae. He tāone tēnei kī katoa i ngā tāngata, i ngā waka, i ngā mahi, a te tangata i te wā kotahi. Nō reira, mā roto i tērā ka tino rongo koe i te wairua hihiri, te wairua whakahirahira o tēnei whenua, ā, mā reira ka rongo hoki i te wairua whakahirahira mō te tōnamana nui nei. Me kī rā, mai i te wā i tae mai te kapa Ōpango, kua tino kite i tō rātou rongonui ki tēnei whenua, ahakoa ehara pea i te mea ko te whutupōro, ā, te tākaro matua ki konei. Heoi anō, kei te kaha tonu tēnei tāone kia whakatikatika i ngā mea katoa, i ngā mahi katoa kia rite nei mō te whakatūwheratanga o te tōnamana hei te Paraire. Mm. He tika mārika tō kōrero mō te harawene o mātou o konei ki a koe Irena, nā te mea kua tae koe ki te whakataetae ipu whutupōro o te ao i Hapāni, engari, e hoa, kotahi wiki te kapa Ōpango e whakarite ana mō tā rātou tākaro tuatahi ki ngā Springboks, whakamataku te āhua o ngā Springboks i tēnei wā, engari kei te pēhea te kapa Ōpango i tēnei wā ki tāu titiro, kei te pēhea rātou? Me kī mai tō rātou tae tuatahi mai, kua rongo rātou i te aroha, e tino mōhio nei rātou ki tēnei whenua, e rongonui rātou i waho i tā rātou wāhi noho, te hōtoera, kei reira ngā tāngata e tatari ana ki te whiwhi waitohu, ki te tango whakaahua. Inā pōra, i tū tētahi kaupapa hei whakatau i a rātou ki te whenua o Hapani, otirā ki konei ki Tokio. I reira anō i kite I te āhuatanga o ngā tikanga manaaki o tēnei whenua, o tēnei iwi o ngā Ngai Hapāni, he mea nui tērā ki a rātou, he rite nei ō rātou tikanga ki ā mātou, he mea nui kia manaaki te tangata, ahakoa nō hea, ahakoa ko wai, engari kāore kore kei te tino manaakitia ngā Ōpango i runga i te mōhio ko rātou ngā whetū o te wā, ko rātou ngā toa o te wā. Ā, engari he mahi nui mōhio tātou ki te pupuri i tērā taitara. Tika, tika. Nā, e pēhea ana ngā piropiro o ngā kaitākaro, otirā ōu piropiro anō hoki i rena i roto i te kaha o te wera i konā, i reira i Hapāni ai ki ngā kōrero, he, he tino kino rawa atu te ngau a te wera i te tangata. Kei te tika tēnā? Ai marika e hoa, koira tētahi o ngā mea uaua o tēnei tāone i tēnei wā tonu. Ko te mutunga pea o te raumati, engari kei te rongo tonu i te kaha mahana i te rā nei, kei te heke te ua, engari kei te mahana tonu. Nō reira, koira ētahi o ngā huarere mō ngā kapa katoa. Engari mō te kapa Ōpango, kāore aha ki a rātou. Ko rātou ngā toa o te ao, ahakoa whiti mai te rā, ahakoa ua rānei, kei te kaha tō rātou aronui ki ngā mahi kei mua i a rātou. Me kī, kua oti ngā mahi whakariterite, whakanui. ā, otirā ngā pōhiri, ināianei kua huri te aroaro ki te whakatikatika i ngā mahi, ki te whakangungu i ngā mahere, ā, koirā te mahi nui mō ngā kaiako i tēnei wā tonu. And I think, look, we all know the importance of the game and that doesn't mean that you're finished if you don't get the result. Of course it doesn't. It's a tournament. But that's not the way we're thinking. We're, we're thinking this is a outstanding opportunity to go in there and and test ourselves straight away in this, in this championship. Nā, ko te kaiako tuarua i ngā Ōpango e korero ana ki te hunga pāpāho, engari i rena i mua a ngā māngai o te kapa Springboks i te hunga pāpāho i kō tata ake nei, ki ō whakaaro ka mauria mai e rātou he aha ki te tākaro ki ngā Ōpango a te pōhoroi nei? I ia wā, ka tukituki ngā kapa e rua nei, ka kite koe i te wairua whakataetae. Mai rā anō tērā i waenga i ngā Springboks me te kapa Ōpango, engari ki te hoki atu tātou ki te wā whakamutunga i tūtaki ngā kapa e rua nei, i ōrite ai ngā kaute arā ki Te Whanganui-ā-Tara. Nā reira, kei te mōhio te kapa Springboks he, he kapa tēnei ka taea te turaki. Kāore kore, koirā tētahi o ā rātou tino whakaaro e ahu atu ana ki roto i tēnei kēmu. Kua oti kē rātou te turaki i tō tātou kapa, nō reira, kāore kore kei te tino whakaaro rātou mō tērā, kei te āta mātakitaki rātou i te āhua o ngā Ōpango i tēnei wā tonu. Anei ngā kōrero a tētahi o ngā kaiako a te kapa i te rā tonu nei. We can't ask for any better build up towards the World Cup where if you look at the past three games we played against the All Blacks, where we played them in Wellington last year, won by two points. They came to Pretoria, won by two points, and then we drew against them again this year in, in Wellington. So uh, I think with the fans also, they're probably excited and looking forward to this one. Nā reira, Scotty, kua rite te ātamira mō tēnei o ngā tōnamana whakahirahira o te ao. Āe, he tūkinga tino nui kei te haere mō tō tātou kapa Ōpango. Mōhio tātou katoa, ko te tīmatanga tēnei, ko te tākaro tuatahi tēnei mō tātou, nā reira, me puta te ihu, me puta pakari atu rātou ki te whakataetae. Engari, Tāria te wā, ā, hei te Hātarei te kēmu āpōpō, ā, ka puta atu te kapa mō tā rātou whakangungu tuatahi, ā, ki Tokyo nei, ā, kei reira ahau, otirā te karere e aru atu ana i a rātou, otirā ngā kapa katoa o tēnei tōnamana. Scotty. Ka rawe Irena, Irena Smith i Tokyo, e hoa mā i Hapani te whakataetae ipu whutupōro o te ao, Irena ka kōrero anō tāua āpōpō e mihi ana ki a koe.